Nyob zoo na, hnub no peb tuaj mus thauj pob kws nyob rau sab Noom Hej no ces peb nqis tuaj mus rau sab Poom Xeem na. Kuj yog tias muaj huab hav zoo nkauj kawg nkaus li na, kuv coj peb mus saib seb cov huab no ho yuav zoo li cas na. Tam sim no kuv nyob rau puag saum ib nta roob na yom, ces cov huab no mas tsuas yog tias nyob ib nta roob thiab xwb os. Peb kuj yuav nqis lawm rau puag hauv cov huab, cov qab huab no na. Cov huab no ces nws nyob ib nta roob xwb os, ces kuv coj peb mus saib seb zoo li cas na. Qhov no mas peb tseem nyuam qhuav txog saum ib nta roob puag saum hauv roob no xwb yom, ces zoo li cas los peb sib cog mus saib seb nws ho zoo li cas na. Hnub no peb tuaj mus thauj tus txiv hlob cov pob kws yom, tus txiv hlob, cov txiv hlob nyob hauv zos xwb kuj tsis yog txiv hlob ntawm kwv tw kiag thiab. Yog li ntawd peb mus saib seb nws ho zoo li cas na. Kuj yog tias caij tsheb thaij xwb ces nws kuj ntim ntim li no yom. Ua siab ntev nrog kuv saib thiab na. Cov huab no ces kuj tias nyob rau puag sab nram no ces sab cov roob sab tid rau sab tom ntej zog lub pom tsis tsawv rau sab tom ntawd ces nws yog Nyab Laj na. Qhov no ces kuj ze ze ciam teb Nyab Laj xwb na yom. Zoo nkauj tiag tiag na. Caij tsheb thaij xwb ces kuj tsis pom tseeb pes tsawg thiab, kuj nti nti hav nroj li no na. Ua siab ntev nrog kuv saib seb ho yuav zoo li cas. Kuj yog tias tshav ntuj nrig xwb ntag na. Ces peb mus nqis mus kom txog puag hauv cov qab huab hauv no seb nws ho yuav zoo li cas, seb nws ho yuav tshav ntuj uas nws yuav zoo li cas na. Ua, zoo nkauj tiag tiag li os, lawv coj nyob sab qaum ntuj xwb os. Qhov no mas zoo nkauj tiag tiag li os. Nyob rau sab Noom Hej na, leej twg xav ncig ua si thiab no ces tuaj Noom Hej no ces hu kuv na. Zoo nkauj tiag tiag li. Zoo nkauj tshaj plaws li. Tam sim no peb nqis rau sab nram hav no na, peb nqis rau theem nqis tsawv no lawm ces peb twb yuav txog hauv teb na. Tam sim no peb txog rau ntawm lawv cov pob kws lawm na. Cov no ces kuj yog tus txiv ntxawm kiag cov xwb yom, ces ntau tiag tiag li. Qhov no na, qhov peb yuav mus thauj pob kws ces yog puag nram teb puag nram cov ntoo puag nram na. Xav tias ntshe tshav ntuj ib yam no tab sis mas pos huab ib nta roob no ces kuj yog tias tsaus ntuj nti xwb, tsis tsaus ntuj thiab tab sis mas kuj yog tias pos huab nti xwb yom. Lawv hais tias tshav ntuj puag nram kwj ha tab sis mas tam sim no ces tshav ntuj puag saum ib nta roob ces sab qab kwj ha nram no ces ho yuav pos huab nti na. Ib txhia niam txiv sib nrauj tag rov qab los sib yuav ces zoo li no no na. Tshav ntuj puag saum hauv roob xwb nram kwj ha los yuav tsis tshav yom. Yog li ntawd lawv cov pob kws no kuj ntau tas zog na. Yog tsam no ces peb tsaws pob kws los txog rau puag pem ib nta no na, ces kuj yog tias tsheb los daig yom, tsheb los daig ces peb tseem los kho kev no na. Zos tob tiag tiag li, yuav luag cas pooj li os lawm. Qhov no peb tseem los khawb av npoog rau tus kwj ob lub log tsheb tsuj no yom, ces kom nws tsis txhob qaij na, txhob nplua thiab txhob qaij ces peb thiaj mus tau na. Yog haib tiag tiag li, nej sim saib na, yuav luag tshiav tus qhab pooj no na, haib tas tas li. Tag nrho cov pob kws no 150 hnab na. Tam sim no tshav ntuj lawm, cov huab puas tas.